macet kena kan juga lagi cantik mana. Awas tangan nak kau itu namang dulu mani. Mengisong murah. Alala pujang nanya. Pujang mana kali apa? Pada bayi subuk. Iya subuk. Ulu dhuwur temen ki. Dhuwur dhuwur lah. Subuk nyabrang. Nena subuk paling perahu. Perahu. Puluh ibu. Oh ini. Ya. Ini besekan. Kayak pencak silat saya. Pencak. Pencak. Silat. Silat. Kalau cepat ni apa? Garuda. Panas. Garuda panas. Panas lagi. Ngaruh kan nak kai. Wis kaya. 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 Wis